Yawg siab zoo tag tag, hauv nab kom mus tsis mus ces lawv tuaj no lauj. Hnub no yog thib ib, lub 10 hli ntuj yom, tso plig rau ntawm txiv Vam Yeej lawv qhov chaw tsev. Tab sis mas cas hais lus Nplog tsis meej li na. Hais lus mas twb txhuav hais lus Hmoob yog. Hais lus Nplog tsis meej tiam sis mas